Ithena ngathi ifaka i-tipex. Ubani ngokuphumza? Uphumza mntana. So aaza ngubani uphumza? Okay nomdada, uphumza ila ntombazana. Phumza. Ndithi masithethile ngayo lento kusini. I told you masicela ukuthi bazokufonela. Uyamfonela nomfonela? Baby, I heard mama ngibhanga because kuyafana. So solo elapha emva kwami lothini mina. Ndazi basizamfisa yesithinto yakhe. Kodwa i3 hours lo mali sayifuna le. Sek, phumana Wena ungalibali ndiyazi basodibana. mawula sekhayelesha. Namandla kwenzeka ntoni siyopusha emotweni. Asethanda udlala mani, ngiyacela uthathe izandla. Ngicela. Sonke sakunceda Phumza kwenzeka ntoni Thetha sakunceda. Uyathanda ulibazisa yena. Usekhaya. Like ndiyatsho njena funa siyomkhupha pha endlini. Jobona. Ndifuna silazi apha phambi kwefamily yam uthethe uthini into yam nawe. Yazi uphinde ubone. Phumza, masiyabeni. Sami. Sambe. Usafuna ushiyeka apha kule kwekwe? Yo, ngicela ungene kongo ngiphumeza. Hayi baby. Dazile buzobuya. Anzela ngalento masithatha ifoni yakho. Hayi bonoli. Baby. Kanti ntoni? Ntoni? Ndiyahamba ipesa ndishiye emntwini ophandle. Baby ndiyacela ntoni hlale phansi cela ungimamele. Ndiyacela. Nje kancane. Mamela Thetha. Xolo man. Nawe ubonile la nto ibisenzeke bingeyoplan nami. La mntwana ufikile andazi ufuna ntoni. Usoloko ezifaka nje bona ubami lothini. Xolo. Kwenzeke into namba kubanikile. Umonile ebebhizi ngosinekhazini zakhe ende baby bengathanda indlela lebekhama ngayo. Ende ke ngoku I had bama nimqhawule. Because nguwe isithanda sami. Yo, he. Ungibelieve. Andibelieve ngento ethethayo. Ufuna nenzeni uzobelieve. Iyakhe phela nje lento le drama yenzeka apha endlini. Okwamqani lapho okoko. Jonga ke. Izasudlalisa. Intoni? Uzohlala nami. Hayi ke ngoye ayikho ke ithethayo. Happy uzohlala nami ndacela. La mntana uzothini ngayo? Because andifuni lento manje ifika apha endlini. Ndiphumile kuye. Into yokubani into okufuneka ndibone into angaphinde senze ukuze ndiyibelieve le into. Baby asoze nasi. Sawulala lapha endlini ongixana ngala 100,000. Awuthethi ngayo. So kaxakela inyane ligama lithi indoda engenamali ilizwi layo livakala. Hayi andithethi lona khani sensitsho uba sawulala lapha endlini ungangixala ngala 100,000. Okay. In one condition. Angizokuxelela bonke, angizokuxelela ngoku, ndokuxelela amasole lapha kwesibili. So thina leyo. Nyani ngizongixelela. Xoxelela ngithina. Okay. So uthi phesa kuyiship. Oh, khona usiso lapha phandle uzombona. Ngiphuthumile ilandela. Khawuleza. Utata gowa nje. Ugowa njani kusuka emhlabeni? Mfundini. Amasimbeni kuwo sozo understand ndiyakuva nje uthetha ngento zomtako wena. Amasimba wanto la uthetha nga? Iyafana noba ndingakuxelela ngeke ukwazi unikhupha kule. Wo, hayi ke. Hlala ke wena ugowa. Sosala sincenga thi. Yo. Lozi. Hayi jonga ndiyagowa nemuri kanyanga ngoku. Yazi bani ngafumana icebo sifumana njani le mali? Yo. Awukafumana icebo loba imali sayifumana njani xa iphi utransfere kubani? Yo, iyafana nje noma ngaqala awuzo-understand nje wena. Yazazi banjani awuzo-understand. Make me understand, bra. Because mina ngisekakeni yakho apha iphi imali wena ifake kubani? Ndiza kuxelela kaloku nosuba undifakela ipressure nakundishawute ngoba ndiyastress apha. Sundibangela uba ndicaphuke ke ngoku ndenza umsindo because ngincedana nawe apha. Iphi imali itransfere kubani? Hayi nyani. Thetha, iphi imali izinzi? Afuthethe wena wena. mali. Jesus. Nozi, sheke aho basifumane le mali. And I doubt bezophela i3 hours sesiyifumene sesinikele lo mjidi imali yakhe. Yo. Zinzi, you doubt uba izophela i3 hours imali siyifumene xa iphi imali? Ndiza kuxelela akawuphole man. Yes. Guys,
Imali yantoni le nithetha ngayo? Sithe fuck off wena. Okazi uyamazi lo mntana? Ndiyamazi mntakwethu. Ndiyamazi lo mntana. No wonder mani besithi madimehlise kude kule ndawo yakuyo. Bebesiza apha. And ungixelele ukuba baya epatini yabazoba amantombazana wodwa. Kanti iqonda uba kuzaba khona indoda phakathi. And uthi abebengafuni uba akafuni kubonakala imoto kule ndawo yakuyo. Kanti besiza apha. Yemani, kawutsho kakade yintoni ekudibasa nomntana na-16 years? Umntana na-16. Well, udityaniswa yintoni umntana na-16? Khona uthini ngomfazi? Masiyeke loo nto leyo. Kule hour, kwezi 3 hours ezibekile ndishiyeke ne-hour enye. Into exelayo uba ke ngoku sizafuna ndimkile. Jonga mani iyafuna ndithethe nalo mntana wam. Bona uba bayizisa njani le mani. Umpressile lo mntana. Izafuna ndizama upressure lo wam nyana. Hamba ke ndimfowunele. Yeni ba soncede wafika. Ambela. Alright. The right move. Igama lami nomfundo ngithunyelwe ngusisi Marosi uthi ndizohlala apha. So manje sokukanda wena ndizokuphekela ndizokutunela uhlambe nemashini. Lingabe iroom yami khona balapha? Oh, hayi room ikhona. Khawutsho ke. Ndingakwenzela nje noma yinto nje into yangaphakathi kwemoto. Hayi Nkosi. Nokuba ke i-drink ke ndizame nje indlela uba mandibaleke nje okanye ndithume umuntu nje yafuna nje noba i-drink for uthoba ncam ndiyaqonda uba nomntwana kaphela. Hayi ndinofuza uba wenza loo nto yeshophu uyela be. Kodwa ke nje babe senditshondise right ngoku. Bendihambe ndizilungiselele. Ulindwendwe nje wena. Indwendwe nguwe ekhaya. Hayi siyafuna bangathi isondwendwe ngoku. Ayiwalapha. Khawuthi ke ndono lokhele noba ngamanzi ke nje. Yaba ngathi umuntu ongawahoyi amandwendwe welikhaya.
ngale into enizawuyenza hayi ayikho right shem irongo andicinga hayi ayikho right abana bebuyathanda ukuphenika not like bamhlambi sinayo enye option simple man le nto baby why ngathi uzukhona into ozoyenza wena simple wena into ozoyenza relaxa uzolinda imali nje ayo yenu le nto yokuzoba ubhizi ulalana nalo mntu nibe nibhonda but if imali anizoyifumana baby relaxa ungakweni uyaphenika relax sobe nokuxelele into esingaqhubanga ngayo yonke lento siyiplaniwe igqikiwe yabo isimple into lamntwana into akuyena esemathandweni deep emathandweni anikhukuloo nto mna nandizithandela wena into ezokwenzeka imali masiyifika singikhada out ndiyafuna nawe so ispende sobabini kodwa ubulala umuntu ayi andiva leyo ubulala umuntu ayisithandisana tell me worried ngathi ngitata akho nalo baby la mntu kuyafana akananja akanakati akanamfazi eseyiwesi kuthiwa yivuki novuka into eyifunayo uxelele into ibrazilian here uzoyitshintsha ngendlela oyifuna ngayo what do you think man baby uyini okanye but sinozamali yaphela eqaphela unalo icebo emva kwale mali phele baby hlala namacebo yabona hayi ngifakwa libe lodala so uthini hayi ngiyakuva so uyavuma thandela lo nto ngithanda uxelele ke ngoku njengosithi yakhumbula ngokumenshina into yoba ufuna sihlalisane wena bebunje yo oko umuntu wathi wathetha nawe into vele uyithathe serious ngicela ukuresta lapho baby ndime apho ke kuloo nto anizuyifumana imali akho mali uzoyifumana apho asiyazi ngozinathi imali bitshone phi yabona ke sisi uthatha irisk mina ngokuforo wena so ithini into Mntwana, singakujonga kanje kaloku ilo nto futheka andizofutheka ke tana. Yiroom yam le eziba nawe yeyapho. Yintoni olobisa ubu-actor snacks cela uphume nto asizukwazi uthetho lapho. Andizophuma ke. hayi asizuthetha iingxaki zethu ulapha futheka apha nwabisa phuma Okay guys, ndizivalile indlebe ndiniva thethani. yewe uyathanda ujoka sana Okay, fine to one. wavuma unakanjenze njani Kaka ngicacile uba ugyomile ndini. okay anyway so uthini le nto cacisa kwenzeke ntoni Okay, maphela le. Kukumjelo othiwa nguMilo bendisebenzisana naye. So umjito bemane nika eziwe besitshaya soyi-2, yabo? Xa ke ngoku ezine bendizithatha ngetyali bendingazibhatali. So ilityala ke litela fika u-50K for 50,000. yeah 50,000 Yeah. for ikaka ye-5 amfondini hayi ayiqobe serious Kaloku fethu bekukho neetiki ezibesizithatha phaa, iitiki ze-R50 and I'm sure kwale mali ayifika ngoku-5,000 xa umjito uthe times 10. yes sis so ima sawukwenza njani masahambe kalo so explainela la kaka yomjito amfondini Iyafana nje umjito akazo-understand. Mna sendicinga nobaleka xa ndiphume kule. hayi joba ucinga unobaleka la kaka yomntu mfondini asoza ayisolution into yobaleka So thini ke nozi? Because asinalelinye icala. okay jonga zawuthetha nomjila wam mani yabo ndimbekele istori ngixelele okay jonga naku kwenzeka sayifumana mani isolution zamxelela sonke istori umjita Uba umjito akavumi usengenza njani? ndabhatha nobaleka la kaka yomntu mfondini Nozi fethu uba sifumana icebo ndimile kule ndithetha ndizawubaleka xa qwaba phume kuloo nto. Hayi ndizawuphuma futhi ndizawubaleka shima. Senzo, uyamva lo mntana uthini? Uthe akazuza nayo le mali asuzuyiva. Senzo uhlala phansi akuzonceda wena. ima umntakothi majonga lo 50,000 imali encinci Imali encinci. jonga une-investment uno-bitcoin uyakhumbula kakuhle uyayazi imali iza ngo-bitcoin ne-investment so ke ngoku lo uqhathe abantu wena wathi usebenzela ugovernment whereas uyazi uba imali uyisebenzela kanjani jonga uba uyakhumbula
singamsebenzisa lo mntana. Simsebenzisa njani lo mntana? Mamela kaloku xa umfunayo uzawuba khona uzawuza apha. Senzo Na. akho kwanto endiyifunayo kulaa mntana. Ebehlele emuncu kakade into endiyifuna yi-1 qha. Ndifuna imali yam kulaa mntana. Mamela akahlale phansi mntakwethu. Uhlala phantsi akuzobuyisa imali yam. Jonga, masihlale phansi. Silungise into yakho. Buya khumbula kakuhle sikhule sihlale ezilalini. Sisolusa inkomo, solusa ibhokhwe, solusa igusha. Ndakuthatha ndakuzisa eKapa. Ndakufundisa imali yenziwa kanjani. Buyaqaphela ke ngokuba impilo itshintshile mna qala ayifani ngohlobo esihlala ezilalini. Yabona? I50,000 yakho izawubuya. Zawuzama ukuthetha nalo wam umntana sivuba imali izawuza njani. Hayi Senzo. Ndingamyeka yena kodwa ndixolanga. 50,000. Kwenzeka ntona? Awunganaki wena. Ayiyo le nto icinga. What do you mean ba ayile nto endiyicingayo? Ndicinga ntoni mna? Kwenzeka ntona? Ungubani sisi wena? Kwenzeka ntona apha? Mna sisi ndingumfundo. Ndithunyelwe ngusisi wakho uMarosi uba ndizomjonga kwinto ayidingayo ndimenzele. Ndiyakuva. Xa ndithanda uqaleni wena. Yo. Sorry. Funa ntoni apha? Usofuna ntoni apha? Anokunceda ndimfunikele mna apha. Uba nakahambi apha namhlanje uyaqombelisa undela apha endlini. Hayibo, ungadondiswa yiloo nto nawe. Akahambe ndichazele ngokumfuna. Ndichazela khona. Ndimchazele uba ngifuna. Udengisho nje. Sisi. Hayi ndiyathemba nayo into yokuba makaye nawe uzo-understanda. Yabona into ezinje ngale ndizocela hazi mani ukwehla. Ukuyibone laa nto into yokuba ngaba ufike endaweni ungalindelekanga. Xa ufika ungamkeleki, ukuyibone loo nto. Ukuyibone loo nto. Hayi wena ukuthembile. Hayi umuncu uzisawa gums wena. Anizuyimela ke le nto. Ngokubeni phaya bendithe nto. Nje izinto zethu nje. Yabona. But ungamnaki man, unje xa ekwezingqondo zakhe. Ya, bezokufika nje into zakhe. Ngelo qinisa ngayo. Kawutsho live kwakiba kwakho. Live luhule la lingithithi. Oh hayi kaloku yamani ndasekhaya balathi yinge ifoni yakhe. Yabona? Akekho ngoku phumile paphandle. Lo nto ndinencoma nobuxeleku. Njani ngoku? Ewe. Intwana wenza ungafuna umsebenzi. Chini madoda. Awufuni umsebenzi nisetyenzelwa ngumntana. Nawe uzondlela ngapha uyaziwa ekuhlaleni ube wondlala amathanga ukuze afumane imali nina nilale nidlile. Jonga kaloku ndixile lapha yabona umuntu asekhaya. Into bahambe ezonineka babhandle hambe ezihenga kuyo yonke le napha nje asingendawo. Hayi mani niyatya Hayi nani. masisifezi. Kuyini ukhangele ntombazana? Ndakujona kwizimokolo lapha phandle. Kuyini ukufuna? Yintoni amaphapha phezulu nga? Funa uncede. Uyimaqala yakwazi uact. Hayibo. Zinto zam kalo into zom-act kwasesikolweni. Babe siva ngam ntangam. Okay, masisifezi Thomas yabona mos. Khona indawo ifuna uncede kuyo. Ndifuna ube maid pha. Mos yakwazi uact so ndifuna ube maid pha.
Mate. Masam uzoni-actela nithi akwazi u-act. Ndiyohlamba izitya mna wo. Hayi, uyaqhamanela wena. Kaloku Thomasi, awunosuke ufika uhlamba izitya, uzofika phaa umcacisele. Ndiyabhatala kuqala. Suwari ke ndibe nemali ndizanceda. Yayandihlele ndisota out mos. Inemali. Ikhona imali ndizanceda. Ifumaneka nini ke imali? Immediately ndipha. Fumana imali. Sisifezi ndiyacela torho. Njengathi uyagowa nje. Hayi, kuhlale phansi khawundi ndichazele. Yintoni ingxaki kangaka? Okay. Yabona into ikanje. Khona into esendleleni yami le. Eyibe ndiguzule kangoku. And wena afika phaa uzofika umchazele phaa la mntu wani bana wena uyinto ozoqala uxela. Uzoqala kanamhlanje.